Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀĕ hmâo uañ kơ lan ƀĕ lan. Lăng kơ čăm gru mơ̆ săp mai khua păn kơ. Anai mĕt wa ayŏng adơi, ih lăng lŏn čar Thái anai. Kâo rai giăm văn phòng UN hăng tơlơi rai pia ayŏng adơi đa. Rai phỏng vấn đa tái định cư, đa phỏng vấn hrăm ar kơ tơlơi ka ƀu kiăng ôh mĕt wa. Mơnit anai kâo mơ̆ tơbiă tơngao kâo quay, tơngao brơi ană ƀôn sang ƀuh lŏn čar Thái anai. Lŏm ba phara rĭm čar ñu phara, phara tơlơi mơak čar ñu tuh. Hung tơm anai čar ñu anai. Anai ƀuh. Lŏn čar Thái anai. Anai kâo dŏ ƀơi văn phòng gah rơngiao pơtač ƀơi jơlan anŭn, nao rai ƀơi anai. Văn phòng UN, UNHCR anai. Jơlan kơ anai. Anai mơ̆ dua. Anai yơh. Anai dŏ pơ sang ƀơi lăm yă đơi dŏ ƀơi ƀăng tơ̆n mơ̆ng kơ anai ka ƀu kiăng ôh, mĕt wa. Kơ lŏn čar pơiă anai pơiă ngur drơi anai pơiă anai. Anai tơlơi hơdip ană ƀôn sang mĕt wa. Rai mơ̆ng sang mơ̆n lĕ kiăng tlaih mơ̆ng sang mơak yơh. Truh čar Thái. Thâo rai pơ Thái lĕ dơ̆ng kơ pơ văn phòng UN dơ̆ng, dŏ tơña dơ̆ng phỏng vấn kiăng pơsit nik kơ tơlơi bruă mă hiư̆m pă. Ƀing ană ayŏng adơi ƀôn sang ta rai mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam tơm truh pơ Thái. Yua kơ ngă ta tơña anŭn lah. Laih dơ̆ng arăng ngă hiư̆m pă. Ñu taih mơ̆, ñu krư̆ mơ̆. Yua hơget ih ƀu mơak ih dŏ hăng ƀing kơnuk kơna Yuan arăng tơña anŭn tăm yơh. Pơ ayŏng adơi ƀôn sang ta đa ƀu hmâo, đa ƀu thâo tơlơi hiăp ôh. Hiư̆m pă đa copy hồ sơ đa, đa ƀu hmâo iâu phỏng vấn hrăm ar kăn hmâo, đa ƀu hmâo mĕt wa. Anŭn ta hmâo tơlơi rơngot mơ̆ yua kơ ƀah tơlơi hiăp. Đa ƀuh arăng ngă sat ƀu thâo hiăp, đa thâo hiăp ƀu hmâo hrăm ar tơlơi mơ̆. Anŭn anŭn ƀơi anai yơh. Anŭn anŭn mơnuih ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta ƀu djơ̆ tui hăng ayŏng adơi mĕt wa plơi pla ta dŏ anih mơ̆ng čar Việt Nam, đuaĭ pơ čar Campuchia ôh mĕt wa. Samơ̆ rai pơ Thái lĕ ñu phara, rơnŭk đưm dih. Rơnŭk đưm lĕ ñu ha čô phỏng vấn hmâo 10 čô tŭ ơm pit anŭn. Samơ̆ truh rơnŭk ta anai hiư̆m pă, rơnŭk đuaĭ kơdŏp čar Thái anai lĕ, UN lĕ ñu tơña ih, tŭm tač pơmă. Ñu tơña. Ƀu hmâo lui sa mơta kơ ôh ñu tơña ih. Anŭn ñu tơña ta anŭn tơña hiư̆m pă lĕ ñu lĕ mơ̆ng anet ih dŏ hăng mơi ama anŭn hiư̆m pă ih ƀuh cộng sản hơdip dŏ hăng ta ih. Anŭn ñu tơña. Ih rơwen ta mơ̆ng anet truh ih prŏng, ih dŏ mơi ama truh ih dŏ sang anŏ, hmâo sang anŏ, ană ƀiă ană bơnen ta mơi rơwen abih. Ƀơi ih đuaĭ ƀu yua nguyên nhân kơ̆t kơnuk kơna ñu hil ih tơm čơmă ih čăm piêng ih. Ih đuaĭ čar Thái. Ih đuaĭ pơ anai, čar arăng anai. Yua anŭn ih rơkâo kơ tơlơi đaŏ ih lĕ. Dah ih mă bruă mơ̆ng dah ih tơlơi đaŏ mơ̆ng phung sang ih rai bruă kơ ih ngă. Čơk kơ̆t lĕ, anŭn ñu lĕ. Ñu tơña. Anŭn ih đa ayŏng adơi đa ƀôn sang ta đa ƀu thâo ôh. Đa lĕ rơwe, đa lĕ ngă mục sư đa. Mơ̆ng tơña, mơ̆ng ih ta lĕ mục sư, tăm arăng tơña ta mơ̆ng bruă mục sư mơ̆, mơ̆ng tơlơi đaŏ mĕt wa. Dah ta thâo tŭm anai hiam yơh. Pơ ayŏng adơi đa ƀu thâo, ngă mục sư mơ̆ mục sư đa ƀu. Ñu năm djă abih črăn lan, đa mục sư biă mă anai kơ thâo. Pơ đa mục sư kơnuk kơna cộng sản ñu kĭ brơi đôč anŭn tơ anai rai UN kơ lĕ yơh. UN pŏk ƀĕ hră anŭn ta hiư̆m pă, arăng tơña ia hră arăng. Pơ ta anŭn, pơ anŭn ñu anŭn ñu mơ̆ bah soh anŭn lĕ abih, ƀu lĕ ƀu yơh, đa kơ lĕ Việt Nam. Đa kŏp hồ sơ, đa anŭn ƀu thâo đa ayŏng adơi ah. Yua anŭn anŭn lĕ. Hiam biă mơnuih pô đaŏ đôč, tơdah ih pô đaŏ, ih lĕ pô đaŏ tín đồ đôč, ih thâo mơ̆ tơlơi đaŏ, hơwơ̆t hơčuh tŭ wơ̆t đaŏ, tŭ wơ̆t jơnum, ñu tơña anŭn lăm mĕt wa. Lĕ tŭ wơ̆t jơnum. Pơ tơdah ih đaŏ, ih thâo mơ̆, mơ̆ng tơlơi phiăn tơlơi đaŏ hiư̆m ñu. Anŭn ih thâo, ih khŏm lĕ pơ kơ ñu. Anŭn, pơ tơdah ƀing ƀu hmâo đaŏ ôh, ih kiăng ta amĭ, kiăng ta ama đôč, kơ ƀu thâo ôh, anŭn jing anŭn yơh lĕ, ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi anai mơi mơyơt lĕ, tơ anŭn mĕt wa ah, kâo pap ñe abih bang hăng ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega, ta hmâo mơ̆ ñu, ta đuaĭ čar Thái. Đuaĭ kơdŏp, ta mĭn lĕ tlaih mơak yơh, rai pơ anai dơ̆ng arăng pơñen tơlơi pơhiăp ta. Anŭn kơ tơlơi hơdip ta, lĕ kơ bruă ngă ta sĭt mơ̆. Lŏn ala ta Yuan mă sĭt mơ̆. Ñu thâo, ƀu djơ̆ kơnuk kơna ñu UN ñu ƀu thâo, ñu kiăng pơñen kơ ta pô. Hiư̆m pă ta hiăp sĭt, hiăp ƀlŏr hă. Anŭn ayŏng adơi. Anŭn kâo rai hrơi anai lĕ kâo hmâo rai pơ anih, anai lĕ pơ rai tăp ayŏng adơi ta. Tŭ mơ̆ng guah anai ka ƀu git mơ̆ng 8 mông, truh anai, truh 3 mông laih, ƀiă truh 4 mông laih mĕt wa. Ka ƀu laih lĕ mơ̆. Anai hơbôh gia đình laih, tŭ hơbôh gia đình ka ôh. Anŭn ayŏng adơi ta hlơi ƀing phrâo rai anŭn khŏm pơhiam pơñen kơ tơlơi pơhiăp. Laih dơ̆ng kơ tơlơi bruă mă ta. Anăm pơdŏp ôh, bruă hơget ta ngă, bruă hơget ta ƀuh, bruă hơget ta thâo. Hmâo mơneč, ƀơi UN anŭn lĕ hmâo bruă hăng tơlơi mơneč lĕ mơneč hơdip, ƀu djơ̆ mơneč tơlơi djai ôh. Đơđa arăng taih mă hơwăt đôč ƀu hmâo taih ôh lĕ. Đa arăng krư̆ mă blan dua blan hmâo krư̆ ôh lĕ. Anŭn mơ̆ đa đuaĭ yơh. Yua anŭn lĕ djai kơ ta pô. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam lĕ ñu tŭ juă ta mă lŏn ala ƀu brơi rơngai kơ tơlơi đaŏ laih hăng plơi pla čar kơmar lŏn ala ta ôh mĕt wa. Anŭn ta ƀuh laih. Anŭn ană ƀôn sang ta lu tơlơi kơƀah tơlơi hiăp mĭn lăm ak. Tăp năng hiăp kăn thâo lĕ đa lah. Hiăp ƀu thâo, hiăp tăm sang anŏ thâo, hiăp tăm ayŏng adơi thâo. Pơ hiăp tăm ƀing kơ tơlơi ƀing mơnuih tuai pơkŏn anŭn ƀu thâo ôh. Yua anŭn ta ƀuh laih kơ ană ƀôn sang ta hăng tơlơi kơnăp tap pap ñai. Mông anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ah, anai kâo giăm abih mông laih. Kâo kiăng pơjưh mă, kâo pap ñai ƀing ih lăng kơ anih ayŏng adơi ƀôn sang ta, rai kơdŏp pơ čar Thái. Rai bưp văn phòng UN kiăng tơña, arăng tơña kiăng mă bruă djru tơ ñu, laih dơ̆ng tơ kiăng rai tlaih. Tơbiă đuaĭ mơ̆ng anai kiăng hăng kơ tơlơi čar arăng tŭ jum mĕt wa. Ta pô hmâo tơlơi dưi ôh, jing pô tơlơi jing ta mơdah kiăng tơ bruă ta ngă. Pơ tơbiă đuaĭ čar ñu ai lĕ UNHCR yơh. Tơbiă đuaĭ ta tơdah čar ƀơi tŭ jum kơ ta mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn mơ̆ kiăng ayŏng adơi ƀôn sang ta, dŏ anih lŏn čar Việt Nam, tăp năng dŏ pơ Thái laih. Brơi ta rơhao tơlơi hiăp anăm hlâo, anăm huĭ ôh. Yua anŭn tơlơi pơhiăp ta anai yơh pơhơdip ta, mĕt wa. Bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp yơh. Anai mơi glaĭ anai mĕt wa. Rai čar Thái rai glaĭ mơ̆ng anih văn phòng UN, glaĭ pơ anih mơi dŏ anai. Anai, lŏn čar Thái anai, lăng anai. Hnoh ia. Anai ñu hnoh ia anai lu ih, tŭm ayŏng adơi ta hmâo đăng đĭ mĕt wa. Anai, hnoh ia sông Mekong anai. Anai, rai čar arăng anai. Ơi, nao, nao ñu, rai, rai ñu, rai, rai ñu yơh, lŏn čar Thái anai. Anai, mơ̆ đĭ sŏng anai. Đĭ ră quán cà phê tuai ia đĭ. Anai, gah gŭ kơpan anai. Gah gŭ tơdrong anai mơ̆. Anai čar arăng mĕt wa, amăng čroh hnoh, amăng rơnŭk ia, rơdui ngă sang mơ̆. Pơ Việt Nam ih thâo ngă sang, kiăng lŏn čor, lŏn dlông kah, lŏn čư̆ kah, thâo ngă sang, samơ̆ čar arăng hmâo ôh, ih lăng lăng. Thâo ngă sang mơ̆ čar arăng.